La sagesse chante sa propre louange. Au milieu d'Israël, son peuple, elle montre sa fierté. Elle prendra la parole. Dans l'assemblée du Très-Haut, devant sa puissance, elle montrera sa fierté. Elle dit, je suis sortie de la bouche du Très-Haut. Comme le brouillard, j'ai recouvert la terre. J'ai dressé ma tente dans les hauteurs du ciel, et mon siège royal reposait sur la colonne de fumée. Moi seul, j'ai parcouru le cercle du ciel. J'ai marché dans la profondeur des mers. Mon pouvoir s'étendait sur les vagues de la mer, et sur la terre entière, sur tous les peuples et sur tous les pays. Chez eux tous, j'ai cherché un endroit où m'établir, une propriété où m'installer. Alors le Créateur du monde entier m'a donné un ordre. Celui qui m'a créé m'a montré le lieu où je devais habiter. Il m'a dit, installe-toi chez Jacob, que ta propriété soit en Israël. Avant que le monde existe, dès le commencement, il m'a créé, et jamais je ne disparaîtrai. Dans la tente sacrée, j'ai célébré le culte devant le Très-Haut. Ainsi, je me suis établi sur la montagne de Sion. Dans la ville très aimée, à Jérusalem, le Seigneur m'a fait reposer. Et là, j'étends mon pouvoir. J'ai poussé mes racines dans un peuple glorieux. Je suis fixé dans la propriété du Seigneur. Là, j'ai grandi comme un cèdre du Liban, comme un cyprès sur la montagne de l'Hermon. J'ai grandi comme un palmier dans l'oasis d'Engedi, comme un plant de laurier rose à Jéricho, comme un bel olivier dans la plaine. J'ai poussé comme un bel arbre. J'ai répandu mon parfum, comme la cannelle, le roseau de bonne odeur ou la myrrhe, comme le galbanum, l'onyx ou le storax, comme la fumée d'encens dans la tente sacrée. Comme un arbre immense, j'ai étendu mes branches, des branches magnifiques et gracieuses. Je suis comme une vigne aux branches élégantes. Mes fleurs donneront des fruits magnifiques et abondants. Venez vers moi, vous qui me désirez, et rassasiez-vous de mes fruits. Oui, pensez à moi. Est plus doux que le miel. Me posséder est plus doux qu'un rayon de miel. Ceux qui me mangent auront encore faim. Ceux qui me boivent auront encore soif. Celui qui m'obéit ne sera pas couvert de honte, et ceux qui travaillent avec moi ne commettront pas de faute. Toute cette sagesse se trouve dans le livre de l'Alliance du Dieu Très-Haut. C'est la loi que Moïse nous a commandé de suivre. Il l'a laissée en partage aux assemblées du peuple d'Israël. La loi déborde de sagesse, comme le fleuve Pichou ou le Tigre. À la première saison des pluies, elle déborde d'intelligence, comme le fleuve Euphrate ou le Jourdain. Au temps des récoltes, elle répand abondamment l'instruction, comme le fleuve Nil ou le Gihon, quand on cueille le raisin. Celui qui commence à étudier la sagesse n'a jamais fini de la connaître. Celui qui passe sa vie à la méditer ne découvre jamais toutes ses richesses. En effet, ses pensées sont plus étendues que la mer, ses projets plus profonds que l'océan. Et moi, je suis comme un canal sorti d'un fleuve, comme une rivière conduisant à un jardin. J'ai dit, je vais arroser mon jardin. Je vais donner de l'eau à mes fleurs. Et voici que mon canal est devenu un fleuve, et le fleuve est devenu une mer. Alors je vais faire briller mon enseignement, comme la clarté du matin. Je communiquerai au loin sa lumière. Je répandrai l'instruction comme les paroles des prophètes. Je la laisserai à toutes les générations qui viendront. Vous le voyez, ce n'est pas pour moi seul que je travaille, mais pour tous ceux qui cherchent la sagesse.